أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والشكر لله wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'du. Segala puji bagi Allah yang telah mengurniakan hidayah dan taufik. Mudah-mudahan kita sentiasa memperolehi kurniaan hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan insya-Allah pada malam ini kita akan sambung kuliah yang lalu, yaitu pada muqaddimah kitab Al-Hikam. Kata pengarang yang memberikan mukaddimah kepada kitab Hikam ini, dan mempersiapkan sir mereka untuk menerima bahan ma'rifatnya, yakni mengenal padanya, yakni segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang sebelum itu disebut telah mengisi para hati walinya dengan kasih sayangnya. Sudah dijelaskan dulu tentang wali. Jadi pengarang yang memberikan mukaddimah kepada syarah kitab Hikam ini telah menjelaskan kepada kita bahawa Allah Subhanahu wa taala ini telah mengisi ke dalam hati para walinya, yaitu dengan perasaan kasih sayang, yaitu mahabbah. Kasih sayang itu dengan arti mahabbah. Inilah antara yang terisi di dalam hati para wali. Sebelum ini saya sudah jelaskan pelbagai persepsi manusia terhadap wali. Ada yang membayangkan wali ini orang yang penuh dengan keajaiban, penuh dengan perkara-perkara yang aneh. Dari satu segi ada kebenarannya, tapi dari segi yang lain ada kekeliruan dan ketidaktepatannya. Mengaitkan perkara-perkara yang aneh dengan seseorang wali itu ada kebenarannya dari sudut wali ini, yaitu orang yang dimuliakan Allah. Dimuliakan Allah dengan dizahirkan padanya perkara-perkara aneh yang luar biasa
yang dinamakan karamah atau keramat bahasa kita. Jadi apabila sesuatu perkara aneh, sesuatu perkara pelik yang Allah Ta'ala zahirkan kepada seseorang walinya itu, maka itu dinamakan karamah, kekeramatan, keramat. Tapi tidak semua orang yang terjadi padanya perkara-perkara yang aneh dan pelik itu adalah seorang wali. Itu yang perlu kita fahami baik-baik. Jadi kita mengaitkan perkara yang aneh kepada seorang wali itu ada benarnya. Karena wali ini golongan manusia yang dimuliakan Allah. Maka antara sudut-sudut kemuliaan yang diberikan Allah kepada mereka ini adalah terjadinya perkara-perkara aneh pada diri mereka ini sebagai suatu bentuk kemuliaan yang Allah Ta'ala nak beri kepada mereka. Jadi apabila terjadi perkara-perkara aneh kepada seseorang yang dikatakan wali itu adalah sebagai alamat tanda, sebagai suatu bentuk Allah Ta'ala nak memuliakan orang itu, sehingga orang ramai ini yang melihat keanehan-keanehan itu dapat mengetahui bahawa orang yang terjadi pada dirinya hal-hal yang aneh itu memang orang istimewa. Jadi masyarakat, orang ramai yang melihatnya itu akan memandangnya sebagai suatu bentuk kemuliaan. Itu menjadi kemuliaan kepada orang itu. Jadi itu salah satu cara Allah Ta'ala nak memuliakan walinya. Dizahirkan kepadanya perkara-perkara yang aneh, yang pelik. Jadi kita yang melihatnya ini, kita akan rasa kagum. Oh, orang ni memang orang soleh. Orangnya orang yang dimuliakan Allah. Jadi perkara-perkara aneh yang terjadi kepada seseorang wali itu adalah suatu kemuliaan. Dalam bahasa Arab disebut karamah, kekeramatan. Jadi mengaitkan perkara aneh dengan seorang wali itu ada benarnya. Tetapi ada kekeliruannya. Di mana aspek kekeliruannya? Iaitu tidak semua perkara-perkara aneh yang berlaku kepada seseorang itu adalah petanda dia seorang wali. Tidak semuanya. Bagaimana kita nak mengecam ini? Ketahuilah bahawa setiap perkara yang aneh ini ada beberapa kemungkinan. Sama ada dia boleh menjadi mukjizat, atau menjadi irhas, atau menjadi karamah, atau menjadi ma'unah, atau menjadi sihir, atau menjadi istidraj. Itu kemungkinan-kemungkinannya, kebarangkaliannya. Baik, kebarangkalian sesuatu yang aneh itu menjadi mukjizat, kalau sekarang ini sudah tertutup kerana zaman kenabian sudah berakhir. Nabi SAW sendiri menjelaskan, la nabiyya ba'di, tidak ada nabi lagi selepas aku, yakni selepas Nabi Muhammad SAW. Berarti zaman kenabian, zaman kerasulan sudah berakhir. Berarti perkara-perkara yang aneh, yang pelik ini, yang atas nama mukjizat sudah tidak ada, tidak berlaku lagi. Kalau ada pun adalah mukjizat yang dikekalkan Allah seperti Al-Quran. Itu berlaku pada zaman Nabi Muhammad. Cuma setelah
kewafatan Nabi, mukjizat itu dikekalkan Allah. Itu lain. Sekarang mukjizat baru, perkara baru yang pelik, yang berlaku kepada seseorang yang kita nak namakan dia sebagai mukjizat, tidak akan berlaku lagi. Kerana zamannya sudah selesai. Baik, yang kedua, irhas. Irhas iaitu sesuatu perkara aneh, pelik, luar biasa yang terjadi kepada seseorang yang akan jadi Nabi, akan jadi. Tapi belum lagi dia akan menjadi Nabi. Itu juga sudah tertutup ruang itu. Sudah tidak ada kemungkinannya. Kerana zaman kenabian dan kerasulan sudah pun berakhir. Tidak ada kemungkinan. Mukjizat kemungkinannya sudah tidak ada. Irhas juga begitu. Kemudian karamah, kekeramatan, perkara-perkara aneh, perkara-perkara yang pelik, perkara yang luar biasa yang terjadi kepada seseorang yang dinamakan sebagai wali. Ini ada kemungkinannya. Adapun ma'unah, ma'unah, kejadian-kejadian yang aneh, yang pelik, yang luar biasa, yang terjadi kepada orang-orang Muslim yang saleh, yakni orang soleh seperti kebanyakan orang Islam lain, tapi tidaklah sampai ke tahap dikatakan orang ini sebagai wali, tapi dia seorang mukmin yang baik. Terjadi perkara aneh kepadanya, itu dinamakan ma'unah. Jangan disamakan ma'unah itu dengan kumpulan ma'unah dulu. Itu kumpulan yang bernama ma'unah. Bukan istilah ma'unahnya. Kalau yang itu sudah tertangkap, sudah dihukum. Bukan yang itu. Kemudian kebarangkalian lain adalah sihir. Perkara aneh, yang pelik, luar biasa, terjadi kepada orang-orang yang kafir dan orang-orang yang fasik. Kafir jelas, orang yang tidak beriman kepada Allah. Tapi fasik berkemungkinan dia seorang Muslim, tetapi Muslim yang banyak melakukan keburukan, kejahatan, kedurjanan, maka kemungkinan juga terjadi kepadanya sihir ini. Jadi sihir tidak tertentu kepada orang yang kafir saja, tapi juga berlaku kepada orang Islam. Tapi Islam yang teruk keislamannya, yang buruk pelaksanaannya, penghayatan agamanya. Kemudian istidraj adalah terjadi istilah yang digunakan menunjukkan kepada makna kejadian-kejadian aneh yang pelik, yang luar biasa yang terjadi kepada seseorang, yang mana terjadinya perkara itu akan menjadikan dia lebih sesat lagi, lebih fasik lagi. Jadi istidraj dan sihir ini selalunya disekalikan dari sudut yang berbeza, dari aspek yang berbeza. Jadi mukjizat, irhas sudah tidak ada kemungkinan itu. Yang ada hanyalah karamah, ma'unah, sihir dan istidraj. Dua ini, karamah atau keramat dan ma'unah, terjadi pada orang baik-baik. Tapi sihir dan istidraj terjadi kepada orang-orang yang tidak baik, kelompok-kelompok yang tidak baik. Karamah dan ma'unah terjadi kepada orang saleh, golongan orang saleh, salihin. Tapi sihir dan istidraj terjadi kepada golongan yang taleh. Taleh lawan bagi saleh, orang yang buruk akhlak, tingkah laku, perangai, amalan dan penghayatan pengagamaannya. Baik, persoalan sekarang, bagaimana kita nak membezakan di antara dua jenis ini?
Dua-duanya aneh. Dua-duanya pelik. Salah satu alamat, dia ada garis panduan kasar dan ada garis panduan yang halus untuk mengenal, mengecam dan membeza antara dua ini. Garis panduan kasarnya tentang iman dan takwa. Sekiranya terjadi kepada orang yang tidak beriman, atau dia beriman Muslim tapi tidak bertakwa, kemungkinan besar dia adalah sihir dan istidraj. Tengok sejauh mana keimanan dan ketakwaannya. Jadi kalau kita tengok dia seorang mukmin, kemudian bertakwa, jaga amalan soleh, jaga halal dan haram, mudah-mudahan dugaannya adalah dia adalah, kalau tidak karamah pun dia adalah maunah. Itu adalah garis panduan kasar. Tapi masih ruang kekeliruannya masih tinggi. Kadang-kadang ketakwaan dan keimanan seseorang itu ditutup dengan gambaran-gambaran zahir yang menakjubkan. Bagaimana sekiranya seseorang yang tidak beriman atau lemah imannya, tetapi dan teruk darjat ketakwaannya, tapi menampilkan diri dengan penampilan-penampilan yang macam wali, selalu ke masjid, bersolat dengan begitu banyak, dengan berpakaian yang pakaian ulamanya, bahkan pakaian ahli zuhudnya, tapi ternyata takwanya rosak, pegangannya itu bermasalah dan sakit. Bagaimana? Ini masih keliru. Kita dulu di Nusantara ini, seorang orientalis barat dari Belanda menyamar sebagai ulama. Orang kita duk puja dia, ulama besar. Rupa-rupanya itulah spy ataupun pencari maklumat yang ditugaskan untuk mencari rahsia kekuatan orang Islam di Nusantara. Tapi orang kita ada yang berguru dengan dia. Senok, orang panggil Senok. Nama pun payah nak sebut. Senok Harunj. Dia ni pengkaji, tapi menukar nama dengan nama, bukan saja nama Islam, bermula dengan Said lagi depannya, dan dihormati. Macam mana kita nak jam? Itu palsu. Sayyid ni itu Sayyid palsu, nama Islamnya palsu, tapi wataknya Muslim, berilmu dan mengagumkan. Kita tak nak jam. Jadi ini bagaimana kita nak lihat garis panduan yang lebih halus untuk membezakan ini. Kalau iman dan takwa itu lebih mudah untuk kita jam. Tapi bagaimana kalau dia menampilkan watak yang seperti itu, kita akan keliru. Ada garis panduan halus. Apa tandanya? Salah satunya adalah, kata-kata ini panduan dari aspek tasawufnya. Salah satu daripada tanda-tanda istidraj dan sihir ini adalah at-tafakhur. At-tafakhur artinya berbangga-bangga dengan keanehan yang berlaku padanya. Dia memperlihat-lihatkannya, menyebut-nyebutnya, membangga-banggakannya. Itu alamat sihir dan istidraj. Kalau dia seorang wali, dia seorang soleh, dia tidak akan berbangga, tidak akan menyebut-nyebutnya, dia tidak akan menonjol-nonjolkannya. Jadi alamat pertama tafakhur. Tafakhur ini berbangga. Yang kedua, ihtikar al-ghair, yaitu sikap meremeh-remehkan yang lain, pandang rendah yang lain, pandang mudah pada yang lain kerana mengangkat dirinya. Dipandang yang lain itu remeh, rendah,
dan sebagainya. Jadi sekiranya terjadi perkara-perkara aneh kepada seseorang, sekalipun memperlihatkan watak iman dan takwanya, tapi ada unsur ini, unsur dia berbangga dengan keanehan yang terjadi padanya, lalu memandang remeh, rendah kepada yang lain, itu alamat sihir dan istidraj. Yang ketiga, al-isti'nasu bih. Al-isti'nas iaitu merasa gembira, senang hati, suka dengan yang aneh-aneh itu. Dia suka, cenderung, bahkan berkeinginan, bahkan mengusahakan untuk memperolehi hal-hal yang aneh itu. Apabila terjadi kepada seseorang hal-hal yang aneh yang pada dirinya ada tanda-tanda ini, tanda dia suka pelik-pelik, suka yang aneh-aneh, bahkan berkecenderungan, kata orang kau dengar cerita aneh-aneh kau titik Helio, seliu, suka, sedap dengar hal-hal yang aneh ini, ceroh mata-mata bila dengar, suka, cenderung, senang hati, gembira hati, berasa mesra dengannya. Sekiranya terjadi hal aneh pada seseorang yang ada alamat ini, itu tanda sihir dan istidraj. Kerana kalau dia seorang wali atau seorang soleh, sikapnya berbeza. Sikapnya dia tidak dia tak pandang pun pada perkara aneh itu. Dia tak pandang. Dia tidak berikan perhatian. Bahkan merasa tidak senang hati dengan hal-hal yang aneh itu. Itu sikap seorang wali dan soleh. Yang keempat, al-istihqaq. Al-istihqaq artinya dia rasa berhak dan layak untuk terjadi hal yang aneh pada itu, pada dirinya. Yani apabila terjadi perkara aneh dan pelik itu, dia rasa padang dengan dia, memang dia layak, memang patut dengan ilmu dia, dengan ilmu yang dia tahu, dengan amalan dia ni, memang padang, patut. Bahkan ada kalanya ini baru sebahagian ni, ada lagi yang lebih, sepatutnya lebih hebat lagi sepatutnya. Bila kita menemui seseorang yang terjadi kepadanya perkara yang aneh, lalu ada watak-watak, ada ungkapan-ungkapan, ada keadaan-keadaan yang menunjukkan bahawa dia rasa layak, padang dengan kesolehan dia tu, dengan kearifan dia tu, dengan amalan dia tu, sehingga patut pun dia dapat apa-apa yang aneh ini, itu alamat sihir dan istidraj. Ini adalah alamat-alamat ataupun pedoman-pedoman yang agak halus. Adapun iman dan takwa tadi itu pedoman kasar. Gabungkan dua pedoman ini, kita akan kenal mana keramat, mana ma'unah, dan sebaliknya mana sihir dan istidraj dengan alamat-alamat ini. Jadi sekarang segolongan masyarakat kita mengaitkan kewalian dengan keanehan ini. Maka seperti yang saya katakan tadi, ada benarnya, tapi ada bahagian kelirunya. Dengan erti menjadikan perkara aneh dan pelik sebagai tanda kewalian adalah suatu kesilapan, sekalipun tidak semuanya adalah silap. Sekalipun tidak semuanya silap, tapi itu adalah pedoman yang silap. Yakni bila kita tengok seseorang terjadi perkara aneh dan pelik luar biasa, terus kita cap memang dia wali, itu adalah kesilapan. Itu adalah kesilapan. Maka di sini dikatakan oleh yang mensyarahkan kalam hikmat ini, hati para walinya dengan kasih sayangnya, yang ini yang tepat. Yaitu Allah Ta'ala menghiaskan ke dalam hati para walinya dengan perasaan kasih sayang. Dalam bahasa Arab dinamakan mahabbah. Itulah yang menjadi doa dan munajat ahli sufi. A'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Kurniakan kepadaku ya Allah merasa mahabbah,
kasih cintaku kepadamu, sayangku kepadamu dan mengenal dirimu. Itu munajat ahli sufi. Jadi yang ini adalah pedoman yang lebih tepat tentang kewalian, bahawa diisi oleh Allah ke dalam hatinya mahabbah. Apa artinya? Mahabbah artinya cenderung hati. Dia ada sifat dalaman manusia, hati yang cenderung kepada Allah. Dan ini tidak dapat dibaca, tapi dapat dilihat reaksinya, dapat dilihat kesan-kesannya. Kita boleh tahu minat seseorang, minat tu benda dalaman dia, tapi kita boleh tengok atas perbuatan dia tu, kita boleh agak minat dia apa. Kita nak tahu orang ni berahi makan benda, tengok perhati, boleh sebulan benda dia berahi dan cara dia makan ke mana. Kau makan main sikit, suap, tak apa nak suap, waktu tak minat mana tu. Tapi dah boleh depan, tak tengok benda lain, perut, tu suap juga. Tanda dia minat makanan tu. Alamat dia, gaya dia, watak dia. Jadi hal-hal yang dalaman ini, hikmah Allah Ta'ala menjadikannya dapat dilihat pada tingkah lakunya, geraknya. Maka demikianlah mahabbah. Mahabbah, kasih, cinta ini yang dirangkaikan dengan Allah menjadi mahabbatullah, kasih kepada Allah. Dan dia adalah sifat dalaman manusia. Lalu bagaimana? Ia dapat dilihat pada wataknya, kecenderungannya untuk ingat kepada Allah, kecenderungannya untuk beribadah kepadanya, kecenderungannya untuk melaksanakan perintahnya. Disitulah menjadi alamat kepada mahabbah. Alamatnya di situ. Bagaimana hati manusia menjadi mahabbah, menjadi kasih kepada Allah, menjadi cenderung kepada Allah. Hati manusia ini hanya cenderung kepada sesuatu yang menarik perhatiannya. Hati manusia hanya cenderung kepada yang menarik perhatiannya itu. Kenapa sesuatu itu menarik perhatian manusia? Kerana sebab yang bermacam-macam. Antaranya adalah kerana keindahan dan kecantikannya. Kita jadi minat, cenderung kepada seseorang itu kerana kecantikan dia, comel, cenderung hati, kasih kita bagi mahabbah. Maka dalam hubungan kita dengan Allah, hati manusia ini akan menjadi mahabbah, akan jadi kasih dan cenderung kepada Allah bila hati manusia itu dapat melihat jamal Allah, dapat melihat rahsia-rahsia keindahan di sebalik sifat-sifat kenyataan sifat-sifat Allah. Itulah yang akan menjadikan hati manusia mahabbah kepada Allah. Bila manusia dapat melihat kenyataan keindahan daripada sifat-sifatnya itu. Berarti seseorang wali ini timbul mahabbah di dalam hatinya apabila hatinya dibukakan Allah hijabnya, hijab hati nuraninya, lalu dapat melihat tentang tanda-tanda keindahan sifat-sifat Allah. Melihat semua itu, dan semua ini yang berlaku apabila hati manusia itu berjaya dibersih dan dibuang hijabnya. Lalu mata hatinya dapat melihat rahsia-rahsia keagungannya, rahsia-rahsia keindahannya, jalal, jamal dan kamalnya. Apabila hati manusia terbuka dan melihat hakikat ini, timbullah mahabbah di dalam hatinya. Kalau selama ini hatinya berpaut kepada manusia, mengharapkan kepada manusia, setelah hatinya dibukakan oleh Allah, melihat tentang benarnya kekuasaan Allah, benarnya penjagaan Allah, benarnya kurnia Allah, melihat ini, lalu hatinya mula cenderung kepada Allah, lalu meletakkan perhatian, meletakkan harapan hanya kepadanya. Itulah mahabbah. Kalau selama ini dalam solat hatinya itu terikat
terpaut, terkait ke lain. Tapi setelah hatinya melihat keagungan Allah, sehingga hatinya itu terus teringat kepadanya, terpaut kepadanya. Lalu di dalam ibadahnya datangnya khusyuk, datangnya hadir hati, itu mahabbah. Demikianlah cabang-cabang mahabbah itu terlalu banyak. Jadi antara hal-hal yang pasti ada pada seorang wali adalah terisi hatinya dengan mahabbah. Adapun karamah, adapun hal-hal yang luar biasa, belum pasti bahawa seseorang yang terjadi padanya perkara yang aneh dan pelik, dia adalah seorang wali, belum pasti. Itu maksud mahabbah. Di dalam hadis Nabi menjelaskan, jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. Allah Ta'ala telah menjadikan hati manusia ini memiliki tabiat, memiliki ciri hub ala hubbi, yakni mahabbah, kasih, sayang, suka, cenderung kepada orang yang buat baik kepadanya. Sebab itu seseorang yang berjawatan tertentu disyurkan jangan terlalu luas pergaulannya, kerana dia akan terpengaruh dengan kebaikan orang. Seorang qadi yang memutuskan hukuman kepada seseorang, jangan suka sangat duduk kedai kopi. Nanti dia bergaul dengan orang ramai, orang ni buat baik, dia akan mempengaruhinya. Kerana Allah Ta'ala menjadikan hati manusia seperti itu. Jubilatil qulub ala hubbi, mencintai, mengasihi, cenderung kepada orang yang buat baik. Maka dalam hubungan kita dengan Allah, antara sebab yang menimbulkan mahabbah, cenderung hati kita kepada Allah, terpaut hati kita kepada Allah, apabila Allah Ta'ala membukakan hati seseorang, lalu dapat melihat banyaknya kurnia Allah. Banyak kurnia. Sekarang kenyataannya kurnia Allah terlalu banyak kepada kita, tinggal lagi hati kita yang tidak melihatnya. Itu saja, kita yang tidak melihatnya. Kurnia yang sangat banyak, tapi hati yang tidak melihat. Tapi bila Allah Ta'ala membukakan pintu hati kita dengan hidayatnya, lalu ternampak satu-satu nikmatnya yang banyak. Dengan nikmat hidup, nikmat kurnia itu nampak banyak. Yang sedia ada, yang sudah pun kita miliki, yang kita tidak nampak sebelum ini, mula nampak, melihatnya. Dikala itu akan timbul mahabbah di dalam hati. Hati mula cenderung kepada Allah, mula teringat kepadanya, mula menaruh harapan kepadanya, mula mensyukurinya. Demikianlah mahabbah. Maka salah satu tanda kriteria atau ciri kewalian ialah Allah Ta'ala mengisi hatinya dengan mahabbah. Maka demikianlah yang dapat saya jelaskan. Jadi oleh kerana sudah bila-bila lagi imam kata musim SOP, memang peraturan ketat sikit kan. Jadi saya tidak berhasrat untuk memanjang lagi. Nanti kita lepas isyak, bagi yang nak talqin, kita talqin sekejap, tak mau ambil masa yang panjang, kerana kita nak jaga SOP yang hari ini. Jadi saya rasa saya nak menghabiskan kuliah di sini saja dulu, walaupun tidak bergerak bacaan kitabnya. Mudah-mudahan di hari-hari yang akan datang insya-Allah akan berlarutan ini. Sekianlah saja dulu. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.